Раҫҫейри бизнес тытӑмӗнче цифра технологийӗсене пурнӑҫа кӗртесси, усламҫӑсене тивӗҫлӗн аталанма экономикӑра тата экологи тӗлӗшпе майсем туса парасси. Ҫак тата ытти пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва цифра аталанӑвне халалланӑ «Форсайт» сессире сӳтсе яврӗҫ. Унта Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсем хутшӑнчӗҫ. Ҫӑмӑл мар лару-тӑрура пуҫарулӑха аталантарма пулӑшас тӗллевпе патшалӑх чылай ӗҫ тӑвать. Укҫа-тенкӗпе пулӑшать, налук енчен ҫӑмӑллӑхсем парать, пысӑк пӗлӳллӗ специалистсене илӗртет. Патшалӑхпа усламҫӑсем тачӑ ҫыхӑнса тӑрӑшни ют ҫӗршывра туса кӑларакан хатӗрсене хамӑрӑннисемпе хӑвӑрт улӑштарма тата урӑх ҫӗршыв таварӗсене ҫӑмӑллӑнах пӑрахӑҫлама пулӑшмалла. Ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен ӗҫлӗ ҫынсене усӑллӑ сӗнӳ-канаш пани уйрӑмах кирлӗ. Чӑваш Республикин цифра аталанӑвӗпе информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Кристина Майнина шучӗпе паянхи кун предприятисене цифра хатӗрӗсем ҫине куҫарни регионти тата ҫӗршыври экономикӑна ӑнӑҫлӑн аталантарма пулӑшмалла. Ҫавӑнпа та сессие те тӳрех виҫӗ министерство ертсе пынипе йӗркеленӗ. Унта хутшӑнакан экспертсем тӗл пулӑва пухӑннисене услам тытӑмӗнче ҫитӗнӳсем тумалли майсемпе тӗревсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Сӑмахран, Раҫҫейри информаци технологийӗсен аталанӑвӗн фончӗ бизнесменсене темиҫе миллион тенкӗ таран грант парса хавхалантарать. Чӑваш Ен ҫыннисен те вӗсене ҫӗнсе илес шанӑҫ пур. Ун валли IT-проект ҫырмалла. Фонд ертӳҫи Ример Гасанбеков пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта пирӗн республикӑри 1061 пӗчӗк тата вӑтам усламҫӑ грант пулӑшӑвне илме пултарнӑ. Сессие хутшӑнни бизнесра тӑрӑшакансене хавхалану кӳчӗ, ҫӗнӗ шухӑшсем ҫуратрӗ. Вӗсен малашнехи тӗллевӗсемпе ӗҫӗ-хӗлӗ Чӑваш Ен экономикине те витӗм кӳмелле, палӑртаҫҫӗ экспертсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ритков, Бахтияр Велеев, Сергей Емельянов.